Nos a cuminsa pa celebra un seminario hunto cu dos gran leyenda tambe di karate. Un cu ta Hanshi Hiroshi Ishikawa, cu ta noveno dan di Shotokan Karate Do International Federation. E ta un meneer mundialmente reconoci den mas di 140 paisnan. Y tambe nos tin e gran maestro Alejandro Castro, cu ta septimo dan. Tambe ta un award reconoci tambe pa World Karate Federation y ta un di e coachnan tambe un di e coachnan di alto rango tambe den den locual cu ta Latino Americano. Prome biaha den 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 full Caribe cu Sur America cu un famia tata, mama, dos yiu ta pasa examen ariba e mes un dia. Ok. E examennan eigenlijk a cuminsa for di antayera. Nos a cuminsa cu haciendo examennan di faha blanco. E aña akinan eigenlijk nos a haciele den dos parti pasobra e club ta grandi. Anto e biaha akinanan, e luna akinan nos a dicidi door cu tin faha preto cu a wordo inicia. Incluyendo e sensei Juan David cu a bira sensei awor kinanan y mi persona tambe cu a subi di un dan mas ariba mester a haci revalida tambe pasobra pa e reconocimiento cu nos ta en berdaderamente den un organisacion cu ta wordo reconoci Japones. E no ta cualkier organisacion cu awendia bo ta lanta cualkier paddenstoel pero sino un cu ta En berdadera reconoci cu bo tin un diploma Japones den bo man. Y claro, e otro muchanan tambe nan gradonan tambe ta wordo reconoci. E ta un logistica hopi, hopi, hopi largo y e no ta facil en entrenamientonan pasobra pa cada nivel di faha tin su tin su requisitonan cu e ta puntra di djele. Mas ora cu bo ta yega fahanan avansa E ta tuma orasnan pa e examen y no solamente 30 minuut, 40 minuut, sino laga mi bisa esun di mi mes cual a dura dos antayera, 2 ora antayera, dos ayera y uno awe. Ke men en total tabata 5 ora di entrenamiento al igual hunto cu e sensei Juan David Velázquez. Sido na señora Olga Guaitaria cu tabata tin un tremendo preparacion pa tur e muchanan. Tambe mi ta agradecido na tur e muchanan cu a pasa nan examen exitosamente. Agradecido cu sensei Juan David tambe cu a haci un tremendo trabou pa cu e dojo tambe. Y claro, na tur e mayornan mi ta hopi contento cu nan ayuda pasa nan examen exitosamente y pa sigui asina nan no sigui ariba e camino pa preparacion pa e otro color di e fahanan, pasobra karate no a caba nan. Es mas, hopi hende ta pensa cu ora bo yega faha preto e caminda a caba. No ta berdad. Esey ta e prome grado caminda cu bo bida di karateka ta cuminsa. Te ora e caminda di luz ta cuminsa, locual cu ta e fahanan di color, esey ta preparatorio pa bo yega na cuminsa pa e entrenamiento di berdad.